I ereerenga te reo a te anu mātao ki runga a Taranaki e kura ka tangi auraki ki te tira kaurangi ka māia rirerire a te ai. Uru ara mai, uru ara mai e te kāhui i ngā pōkai a nuku a rangi ki te ngore waka marumaru o Pupuke te wānanga ai. Ā, koia, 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 koia ko te manu korimako tēnei e tū ake ana i tēnei wā, ā, e wererī ake ana rā ko āna kupu kōrero ki te rangi, ki te nuku, oti anō puta atu rā ki te waiao, ki te ao mārama. Kia tatū atu hoki āna kupu hei maioa ake rā ki te rangi, oti anō ki a koutou ki te kāhui wairua, arā kua tau atu rā koutou, kua tau atu rā koutou, kua tau atu rā koutou. Kua tau atu rā koutou ki wea, ki Tawhitinui, ki Tawhitiroa, ki Tawhitipāmamao. Koia mā mātou ma te hunga ora koutou e maimoa, koutou e mahara, ā koutou mahi e kawe, e kawe, e kawe. Nō reira tēnei rā te tangi tonu atu nei ki a koutou, te mana te ihi, te wehi, te tapu ka wehe nei te ao kikokiko, kua wairuatia i tēnei rangi, tēnei te aroha, tēnei te aroha. Tēnei te aroha. Ka tī ake ki ngā pua raurenga puta noa te, te motu te ao karanga mai. Karanga mai rā koutou kia tatū mai nei tēnei wā ki Pupuke te wānanga nau mai, oke mai, nau mai, whakatau mai e rarau. Rarau mai rā ki te wānanga e tū ake nei, e toa ake nei e te o ngā kōrero Ana, nā, nā roto ana mai ngā pātaka whakairinga kōrero a kui mā koro mā i te pō. Nau mai tātou, nau mai tātou ki Wānanga Tai, ā, ki titiro ake rā ki ngā kōrero i waihongia mai ai e ō tātou mātua i tawai a rātou. Nō reira tēnei te, te reo rāiri, tēnei te reo autō, tēnei te reo kāmihi, nau mai, piki mai, kake mai, tēnā koutou, Tēnā koutou, tēnā koutou. Oti anō te wāhanga e wai ake nei, koia rā tērā, ā, ko te wāhanga ki te whakataukī, ko au anō te kaikōrero o te whakataukī nei, nō reira kia mau tonu mai ki te korimako o Taranaki 94, tāwaru te iarere e pāorooro atu nei ki te nui, ki te rahi, tēnā koutou e te kaupapa tangata. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Ko te wānga rā tēnei e te iwi e ki te kōkē kōrero ki te whakataukī. Ko au tonu kei te taki i te whakataukī i tēnei wā. Ā, he whakataukī tēnei nō roto i ngā puna wai kura o ō tātou mātua, nō roto i ngā mātāpuna a rātou mā. He kōrero tēnei i puta mai ai i roto i a Wanganui otirā nō te mātonga oki o Taranaki. Anei te kōrero. Tangata i wāngaia ki te kai whakairo o te rangi. Tangata i wāngaia ki te kai whakairo o te rangi. Nā, he tino kōrero tēnei ka utaina ki runga i te tangata tino mōhio, ki te tohunga, ki te toki, ki te tangata mārama. Ā, koe ā te kaupapa, kaupapa o tōna mōhiotanga, o tōna māramatanga, ā, koinei te mihi tika. I te mea i wāngaia oki ai ia kaua ki te kai o te whenua anake, kaua ki ngā ua o te whenua anake, ki ngā ua o te tangata iti anō ki ngā kai o te ati tupua o te ao wairua. Koira ka kī ko te kai wakairo o te rangi. Koinei ngā kai i wakairotia e ngā atua, e ngā tupua, e ngā wānanga i te wā i a ratau. Nō reira he tangata i wāngaia ki te kai wakairo o te rangi. Koinei ngā kai kua wakairotia e te ao wairua. Ana i wakairotia e rātou ka wāngaia ki te unga tangata, ki te unga ora, otiia anō ki te unga mārama. Me unga mārama te tangata, ā, koia tuatahi ka kai te kai wakairo o te rangi, ka, me unga mārama hoki tērā tangata, ina ka utaina e ia, ka oua e ia, ka kīia e ia rānei, ā, e tangata i wāngaia te kai wakairo o te rangi ki te kai whakairo o te rangi anō hoki. Nō reira koirā tā tātou kōrero mō tēnei wā, ā, he tino kōrero tēnei me utaina ki runga i te taunga mōhio, te kāhui mārama, arā te tangata i wāngaia, e kitea ana, e mōhiotia ana, i āta wāngaia ia e ngā tohunga ahurewa. i te wā i a rātou. Kāti ake, koirā te wāanga ki tā tātou nei kōrero e tātou mā, e whakarongo mai ana koutou ki te korimako o Taranaki 98 tāwaru te iarere, pupuke te wānanga tēnei. Kāti. E wai ake nei i tēnei wā i runga i a Pupuke te wānanga, ko te wāanga ki tētehi taonga. Nō reira, koia rā tēnei e tātou mā, tā tātou kaupapa, te wai ake nei. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. E ata ki runga, e ata ki raro, e ata ki te whakaritorito, e ata ki te whakatūtū, a, e ata mai taonga. Ora ia rā taku taonga ki te ware, he taonga, he taonga, he taonga. Koia rā tēnei ko te wāanga ki te taonga, he kōrerotanga māku i tēnei wā. Ko te taonga kua autia mai e au, nō roto ana mai i te pātaka o ngā kōrero a ō tātou mātua, ā, koia tērā ko te taoroa. Na, ko te taoroa he rākau tōtika, ā, kei tētehi wāhanga o te, o te rākau nei e koi, ā, ko tāna mahi he taotū, arā, he taonga pakanga, he taonga pakanga te tao. Nā, ko te tao, tēnei taonga te tao, ā, te nuinga o te wā ki taku mōhio ko te pakanga anō tāna kaupapa. Ā, ko tāna kaupapa e pakanga. Ā, kāre anō au i kite i tētehi tangata ke mau tao, ā, ki te wai kōrero oti anō ki te āpai atu i ētehi atu mahi. Oti anō, kāre au i te kī kāre taea, engari ko te wāanga nui o te tao e patu. Ā, me te mea nei ko te tao tētehi o ngā taonga i wakamahia, i āpaitia, tā te mea hei whakakoikoi i te tinana katoa e tino i ngā ringaringa me te koi o te tangata i a ia i te ware o Tū e ako ana, e ako ana. Nō reira he taonga e whakarite ana i te tangata i mua tana mau i te taiaha, i te tewatewa, i te pou whenua. Ā, e kei ētehi rangatira i e ia ia nō rātou ki mau tonu ki te tao, i noho ā, rata nui rātou ki te tao, nā runga i tērā i mau tonu ki te tao, kāre i ā, ūnuku atu ki ētehi taonga kē atu. Nō reira ko te tao he rākau roa, he koi kei tētehi wāanga. Ā, ā, nā runga i tērā, ko te pātai i puta mai, nei ka taea te, te whiu i te tao, anō nei he pere. Ā, ko te tikanga ia, ā, e rua aku whakautu ki tērā pātai. Tuatahi, kei te ia o te wā. Nei me whiu, whiua. Nei ko tō oranga tēnei e auparengia nei e koe, ana mā te whiu nā, mā tō whiu i te rākau nei e ora ai koe me tō tira whiu. Nē, nā ko te, ko, koe, koirā kātahi. Ka rua, ā, ko te wāanga, ko te pere anō te pere, ko te tara rānei, anō te tara. Ana ko ēnei, ā, e, e rerekē te tao ki te tara, e rerekē te taoki ki tēnei mea ki te pere. Ko te tao me te pere, ā, koinei ētehi o ngā mea pēnei me te arrow nei, ana ka whiua reretia, ā, ērā, koe tētehi o ā rātou kaupapa, ā, ko te whiuwhiu haere. Engari ko te tao, kawe noa ko tāna, ana, e wero. Wero tōtika i te tangata mā te wā anga koi. Nō reira koinei au e mea nei, ko tēnei te kaupapa nui a te tao, arā, he pakanga, he pakanga, he pakanga. Nō reira koia tērā ko te wā anga ki te tao, eio ka ere e ake aku kōrero, he tamaiti tonu tēnei nā Tūkāriri, oti anō nō roto ana mai o te ware a, o Tūmatauenga tonu, Tūmatauenga tonu, a tēnei o ngā, o ngā rākau ā patu nei. Nō reira e te iwi e, korimako o Taranaki tēnei e pīereere atu nei tana reo ki te rangi, ki te nuku, kia rongo mai ai ko te ao. 94 tāwaru te iarere, e wai ake nei e toru ngā wāanga, arā koia rā tērā ko te kaupapa matua ko te kōrero tupuna, engari e toru ngā kaupapa o roto. Kāti ake, taro ake nei, Ka puta ake tēnei ki tātou. Orooro mai tō ia, kia rere. Tū marangaranga, ruku ia mai ō uri ki te mouri ora o tō wānanga. Mouri ora e kui mā e koro mā e. Pūpuke te wānanga. Ā, he taonga, he taonga. He taonga kimi nāku i te marangai, he taonga kimi nāku i te au wakarua. Ooti anō he taonga kōrero nā ngā mātua tūpuna e tino te wai ake nei. Ko te wāanga tuatahi ki kōrero a tupuna, ā, koia rā tērā, ā, ko tētehi kōrero i puta mai tēnei i te pātai, ā, i pātaitia mai i tētehi wānanga i tae ake ai au. Ko te pātai o koneki, ā, nei e, e tika ana i ēnei rangi, ā, i ēnei rangi nei ki karanga te wa ine i te pō i runga i te marae hei tō mai i te tangata. Ā, ko te whakautu māmā, ā, weno kei te marae tonu te tikanga, engari koira hoki te whakautu tika, ā, mō ōku whakaaro, ā, kua, kua pāemo te ngā rā o te tua. Ā, koia rā tērā te wā e āere mai nei te tangata ku kore koe mōhio ko wai, ko wai a ia. E hoariri nā rānei, ā, ā, ko, ko wai atu rānei. E tia anō rā, i ēnei rā ua, ua māmā āere. E, na ngā marae e, e rama o rātou e kite ai koe te tangata e ara mai ana. Ā, ko te whakautu ā, tuarua ki tēnei kōrero, Āna, e mea me āta nō te, te marae ki te wānanga. Ā, e aha tāu e pupuru nei ko te tikanga o tua wakarere, nei kāre i te tino aro mai tērā tikanga ki ēnei rangi nei. Ā, ētehi o ngā tikanga e kawengia ana e tātou, e whakamaara, e whakamaara tōna kaupapa, e whakamii Nē, nē i te mahara kau noa iho, engari e whakamii ake ana ara ki te ao o tātou tupuna, nā rātou hoki i waianga i ēnei o ngā tikanga. Nē, nō reira, ā, koira te, ko te kōrero, ko taku kōrero, taku whakautu matua mō tēnei kōrero, kei tō marae te tikanga. Kei te ā rā koutou, kei te ā rā koutou, nē? Nā te mea atu nō rā koutou ā, ki te wānanga, ki te whakawhitiwhiti kōrero. Mōku ake nei, ā, ka puru, puru tonu au, otirā nō mātou o tō mātou kāinga, ā, ki, ki ngā tikanga o tuawakarere. I te mea e tikanga tonu, ā, e ka morimori tonungia tērā o ngā tikanga. Me te mea nei, me te mea nei, hei tāpiritanga māku, ā, kai puta te riri. Nē, kei puta tērā, nā, nā, i te mea kei te ora tonu ngā tikanga o kui mā koro mā o rātou kawa katoa, ko tātou ehara i te mea kei te āpaitia, kei te whakatinanatia te katoa e tātou i ēnei rā. Engari kei te kite au i roto i ēnei rangi nei, anga kei te pupū haere, kei te kaa okioki haere ā tātou ki ngā tikanga, ki ngā kawa o te anō a ō tātou mātua. Nō reira, ko tāku ka purutia. Koina noa tāku e tātou mā. Mō tērā wāhanga. Kāti, kia ūnuku atu tātou ki te kaupapa tuarua. Ā, ko tēnei kaupapa tuarua nei e tātou mā, ā, e āngai tonu ana, ā, ki te wāanga ki, ki te waeine ka tū ki runga i te marae. Nā, kua kōrero kē au mō tēnei, engari e tika ana kia kōrero anō au. Ko au tētehi tangata e whakaae ana. Kia tū ake a te waeine, engari me tū i runga i te mārama, ka tahi, ka rua me tautoko rā tōna iwi. Ki te kore tana iwi e tautoko, me pēwhea hoki. Engari ki au nei āna, i te mea he wā anō tōna i tū ai ō tātou wāhine. Nē, e pēnei i ngā rā o mua, kāre te katoa o ngā tāne i tū. Me toki, me re'e, me tangata, ā, tohunga ake, Ka tū i runga i ngā paepae o ērā, o, o ērā rangi. Nē? Ka reo ki te tamariki e tū, nē? Engari, ā, ko te waeine ka ia ia me wai tautoko nui ai, me whakaae tana iwi katoa, tana apu katoa, ā, ki tū ai, ā, ka mutu i konā me tū, engari me ako oki ki te tū. Nē, he mea, he mea, ka wāngaia te tangata ki tēnei mea ki te tū marae, nē. Me te mea nei, ko te wānga ki te waeine, aua rerekē āna nei tikanga ki te tū. Ā, ko tētehi o ngā wānga o te waeine, ā, kāre e tino kōrero ana ki ngā mate. Nē, i te mea koia hoki te puna o te ora. Nō reira me āta titiro ki ngā tikanga e tika ai mō te tāne, e tika ai mō te wahine. Nē? Nā, koinā tērā wā anga rā. Ā, me āta titiro ki ngā tikanga i te tuatahi. Nē? Nā, kātahi i tēnei wā ka nuku ake ki te kaupapa tua, Tuatoru nei, nā, e, e kaupapa tēnei ka pēhea te whakaoki mai, te whakaora mai i ngā tikanga o te ware o Tū. Arā, ngā āpai rākau, ngā mahi taia, patu, ērā, ērā mahi katoa. Ki roto i ngā kura. Ā, tuatahi, kei te tikanga hoki o te kura, ā, kei ētehi kura kei te mahia kē. Nō reira nei ko te pātai nei kei te tika, kei tō kura me tōna whānau tērā tikanga. Nē? Kei tō kura me tōna whānau tērā tikanga. Ā, mōku ake nei, ko au noa iho tēnei e kōrero nei, ā, ki a au nei rānei, he pai, he pai. Kawea ko te rākau, kawea ko ngā mahi, nē? I runga tonu i te tika. Nō reira, ko te pūtake o ngā kōrero nei o tēnei wāhanga o Kōrero Tupuna, mahia ngā mahi i runga i te tika me te tautoko a tō iwi. Koira te matū taketake mō ēnei kaupapa e toru kua kōrerotia ake nei e au, kua kōrerotia ake nei e au. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Nei e au. Otiia anō e te iwi kia mau tonu mai ki te korimako o Taranaki 94 tāware te iarere e wai ake nei. He kōrero nō mua. Nō mua tēnei kōrero. Ko te wahine nei o roto Wanganui rāua ko Taranaki, ko Kiritahi, Te Kiritahi Furman. Ko Te Kiritahi e kōrero ana mō ētehi kaupapa nui. Ko te waka momori tētehi. Ko te auora te matua o āna kōrero. He tino kōrero tēnei i puta mai tēnei tuahine, nō reira e te tuahine, ā, koia tēnei ko te ngākau e rere nei ki runga i a koe, ā, me tōna wairere, ā, e rere atu nei ki runga i a koe. Ko koe hoki tēnei ka wai ake i muri ake nei, ā, ki te takitaki i ngā kōrero. Nō reira kei te tuahine, kei a koe anō te kōrero. Ko te korimako tēnei e mihi ake ana i roto i te rau aroha. Ana ku tae mai rā tēnei o tātou tonu, nō reira Kiritahi tēnā koe. Whakatau mai rā ki te korimako, whakatau mai rā ki Pupuke te wānanga. Ki noa tāu ki te kōrero, whakawhitiwhiti kōrero i tēnei, i tēnei wā mō ētehi o ngā kaupapa nui kei mua i te aroaro. Nō reira, e te tuaine whakatau mai ki tēnei o tātou nei pae. Tēnā koe e te iwi, tēnā tātou katoa. Kei a koe. Ai, tēnā, tēnā koe te tungāne, kua roa te wā, ka kōrero ta i tāua ki a tāua anō, maringanui a au. Uh, ka tīmata pea taku kōrero ki a koe, ki a koutou anō hoki e ngā kaiwhakarongo pēnei ai. Uh, āna. Aue arara ko te kirita i te ware o te kōrero, ki a wakarongo mai ki aku nei, mahi pai ana ti a ia, i po o ia, i, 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 a. Tēnei te mihi atu ki a koutou, ā, i ngā kaiwhakarongo, ki a koe hoki a taku tungāne, ā, mō te tainga, mō te kaitanga kia, kia tae mai a au ki te noho tahi ki runga i tēnei, te mihini nei, Ki te kōrero mō ngā take kei muri a tātou, ā, ko Aotea taku waka, mm. i te ta o taku māmā. Ā, nō ngā rauru oki a au, ngā tiiti, ā, Ruape'u te maunga, Wanganui te awa. Ā, i tipu ake a au i Kaiwaiki marae, Ā, kei reira tonu taku whānau e noho ana, ā, nō reira ko Ngā Paerangi te iwi, ā, ko Te Kiritahi te whare tupuna, ā, ko Kiritahi a au, ā, tētehi o ngā tamariki mokopuna o Ngā Paerangi, Ngāti Tuera, Ngāti Enearongo Te Awa. Ā, tae atu ki, ki taku pāpā nō Ngāti Maniapoto a ia. Nō Waitomo, Ngāti Uekaa, Ngāti Kino Aku, me ērā karangatanga maa. Nō reira, tēnā koe, tēnā koutou katoa. Oh, tēnā koe me ō kārangaranga katoa i te tuaine Kiritahi. Uh, bueno, ka noho mai tāua ki konei kōrero mō ētehi o ngā kaupapa nā, uh, kei runga i te iwi me kī. Uh, engari kua, e hiahia ana au ki te, te kōrero ki a koe i tēnei wā uh, mō tētehi kupu e kaha rongo nei tātou. He kaupapa kua roa koe e manaaki ana, ana ko te kupu nei te waka momori. Nā, ko taku pātai, e aha rawa te tikanga o tērā kupu? He pātai pai tērā. I te mea, ko taku mahi i raro i tēnei āhuatanga, oh, i mahi a au ei, ei kaiarahi, ei kaitiaki uh, mō ērā ngā whānau e mate i tēnei kaupapa. Uh, mō ngā tau, uh, 12 pea. And ia wā ka kōrero mātou mō tēnei kaupapa, tēnei kupu, te waka mōmori, Ka pō-e-ea te nu, ka, ka pō-e-e te nuinga, ā, ko te suicide tērā, noa iho. Engari, kāore e momo kare ā-roto o onu e pāngia ki te tangata e mamae ana. Koinā taku whakaaro. E momo kare ā-roto mō tērā tangata e ngau kino ki tētehi aituā pea, tētehi keno, tētehi mahi kino ka, ka, ka pā i a ia mai tētehi atu, ētehi atu mahi tūkino mai i ngā wā o mua, ngā, ngā mahi tuku iho. Āna, nō reira, i te wā ka haere au, ka noho tahi a au me taku rōpū, me taku whānau i te, i te kāinga, i te marae, i ngā marae, ngā wāhi rānei, ki te kōrero mō tēnei kaupapa, koirā te kōrero. Me e mea ka whakaaro anō e Rauru, ā, e te i tangata o ētehi ki tēnei kaupapa i ngā wā o mua, ka mate te tangata mō te take, e ara mō te mate noi o nērā e oa. Pērā ki tō tātou kuia motu ake a o Enepane, tata ki Tawata ki runga i te awa Wanganui. Ka mate tērā kuia nā te momori o tana tāne ko mate. And ko tōna tino ia ia kia no'ota'i a wairua ki a ia. Orite oki anō ki ngā Vikings, nē? Ērā mea, kei tāwā'i a tātou um, wānau ki Norway, ki reira Denmark. Uh, I te wā ka, ka mate te kīngi o tētehi tino rangatira, ka aere tētehi waene ki tana taa, ki reira mate ai hei oa māna. E ara tērā i te, i te mate, uh, e, e, e orite ki te suicide, kāore, e mate wāngai i a ia i roto i te ao wairua. Āna, engari e take rerekē tēnā. Koina taku mōhiotanga, ināianei ki taku whakaaro e oa. Ko te mahi a te waka momori e pā ana ki tēnei, a muri i te taenga mai o te Pākehā ki Aotearoa, o, o, ngā, o te Karaitiana ki Aotearoa, post-colonisation. Koinā ka piki ake te mamaetanga o tātou te whānau e pāngia ki tērā a muri te Tiriti o Waitangi i te mea e maa ngā, ngā, ngā take nērā te tango, te tāai whenua, te mate o a tātou whānau, ana te waipiro ērā mea, te pakanga ki tāwāi, koinā ētehi atu take. Koinā taku whakaaro noa iho. E ara i te tino tangata ki te, yeah, āna, he waene noa. Koinā ōku whakaaro e oa, e maa ngā, ngā whakamārama mō tērā kaupapa. And tēnā pea, you know, i, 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 pā, i, i pānui a au, e, te, e nui ngā, ngā thesises, ngā, ngā tuinga whakapae, ka, ka, ka tuitu'i e ngā, e ngā, ngā PhDs, and kei, kei a rātou e rāranga au. Engari, hmm, he whakaaro pai, hmm. Pātai pai. Tēnā koe, tēnā koe i te mea te taki pātai atu au ki a koe, kua roa koe e, e manaaki ana i tēnei o ngā kaupapa. Mm. Engari, e, whakarongo ake ana au ki ētehi o ngā whakamārama e āereere ana, ana ka, ka, ka whakaaro ake, oh, taiwa, e ara tērā i te kupu mō te, mō te suicide. Engari, e, e tērā mō te kare ā-roto me te mamae nui, e pā ana ki tētehi kaupapa tino nui rawa atu. Mm. Uh, nō reira, ka, ka mihi ake au ki, ki a koe e tuku mai nei, e, e toha mai nei i ēnei o ngā tauira mō te kupu. Mm, ka pai tērā rawa atu tērā. Ā, bueno, ka waio tāua i tērā kaupapa ki reira, ā, e te iwi ki te whakarongo mai koutou ki te korimako o Taranaki, tō tātou pou reo irirangi Māori, 94 tāwaru te iarere. E kōrero ana au ki taku tuaine nei na, arā, ki a Kiritai Furman, kōrero mai ana ia ki tātou, ā, mō ngā, ngā kaupapa auora, te, te tino kaupapa o tēnei o ngā hōtaka. Engari tō ingoa, Kiritai, tēnā, e aha te tikanga o tērā ingoa kia mōhio mai te iwi e whakarongo mai ana? Oh, āna, ko te, ko Te Kiritai uh, taku ingoa tūturu. I tapainatia taku māmā tērā ingoa i te mea koirā tō tātou ware tupuna i Kaiwaiki. Āna, i te wā ka, ka aere te nuinga o tātou wānau ki te tāone ki te kimi moni, mahi moni, kimi pūtea ērā mea, e ono marama taku, taku pakeke um, kei roto i taku māmā, ka apu mm. aia, ono marama, kua au tērā kei roto. E ko tana ia ia kia mau tonu tana ware. I te mea ka no'o tātou ki roto i te tāone, ā, mō ngā, mō ngā tau e rima, ono pea, nā muri tērā ka, ka oki tōtika ki te kāinga. Āna, e koirā te ia ia o taku māmā, mm. kia kirita'itia ngā tangata. Āe, kia pai te aere, kia uiui ai tātou i roto i te, i, i te, i te, i te kotahitanga. E koirā ki a au te waka mārama o tō tātou whare tupuna. Ana, i ngā wā o mua, i te wā i, i noota'i, i pirita'i mātou ki Pariaka, ka kite tō tātou tupuna ki te ni'o o Te Ātiawa. And ka whakaaro ia, oh, e rawe tērā, i te mea ara, e rua ngā, ngā tuanui uh, o te ware, and ka whakaukia a ia tērā, tērā uh, design, mm. te template pea, te tōu, te tauira, uh, ki tō tātou ware, uh, ki tō tātou marae a Kaiwaiki. Ki reira, uh, e, e anga a ia te te i uh, ware ōrite ki te o Te Ātiawa. Ko te, te, ko te tuatahi, ko te kiritahi, ko te tuarua, ko te waka āwea. Āna, so koirā taku ingoa, uh, kei, kei taku irāmutu, ok, um, te ingoa anō, and tino ka'a māua ki tērā mahi, kia, kia pai ki te tangata, mm. kia uiui ai tātou, kia karanga atu ki a wai, ki a wai rānei, ki te tautoko, uh, ki te ui, Āe, kia, kia whakaaro kotahi. Maringanui a au, ka tino maringanui. Āe, e maumāratanga hoki mō taku māmā. Ka piki te ora. I te mea, i te wā i noho mātou uh, ki, ki Wanganui, koirā te wā tuatahi i kite au i tō māmā. I te mea ka rata taku māmā ki tō māmā. Ka noho tahi rāua i raro i ngā kaupapa kōanga reo me ērā atu mea. E mai tērā, tērā wā, i whakatō rāua te kākano ki roto i a au kia mahi mō te whānau, mō te iwi, i roto i ēnei āhuatanga. Kia a, ko te auora, ko te mana waeine, ko te māra, āna, ko te parakore, ā, ko te reo, ko te karanga a Pairākau, ērā atu mea i āpaitia rāua i ērā wā, tae atu ki ēnei wā. E nāna, he tauira ātaahua rāua e, e Rauru, mm. um, mō tēnei kaupapa. Tēnei mahi, mahi tonu a au, me taku whānau ināianei tonu. Arā i te mea, i te, i te rangi nei, ka, ka tīmata mātou te, te mahi um, healthy lunches in schools. Mm. Āe, i whakarite mātou i te rā nei 600 ngā anawiti mō ngā, mō ngā kura e toru. Mō Te Āti Au, te Kura Kaupapa Māori o Te Āti Au, te Kura o Koko Uia tae atu ki Wanganui Girls College, āe, ki te anga kai mā rātou. E rawe tērā i te mea e nui ngā ua ki roto i tērā kaupapa. Ko te kaupapa a te kāwanatanga, ko te pūtake o tērā, I, wa, i kite te kāwanatanga, kite mātou oki ngā kaiako anō oki, iti o a tātou tamariki mokopuna e noo matekai ana. Kare rātou e aria mai te kai ki te kura. And i te mea kare, kare rātou e aria mai te kai, kare rātou e ako. Nō reira, ko te kaupapa nei, ara, ka, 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 ka kai pai, ka ako pai. Koina te kaupapa e oa. Āna. Tēnā, tēnā koe Kiritai, i au e whakarongo atu ana ki ēnei mahi nui e, e maingia ana, ana e kōrero ana mō ngā tamariki ka wāngai i a rātou ki te kai, ka, ka kī ngā puku, ka pai haere te wairua o te tangata, ana ka, ka kai, ana ka ako pai hoki, tērā āhuatanga, e, e āhuatanga nui. Me hoki atu au ki te, ki te kōrero nei mō, mō, mō ngā mahi uh, e maingia ana e koe mō te tā hauora. Um, e, e kōrero ana koe mō te mahi māra. Tēnā kōrero mai mō tērā kaupapa. E oa, i rongo au ki te reo a, a Gerard um, me tō tātou tungāne a Nopari Aka. Ko tana kōrero, ka kī mai a ia, ko te mahi rangatira o a tātou rangatira i ērā wā i ngā wā o mua ko te mahi māra. Mm. Te kaa o rātou e wāngai te tangata me te kai, mai te whenua, mai a Papatuanuku. Kai te tika tērā, i te mea, āna, he mahi rangatira ināianei Mehemea ka kite tātou i a tātou tungāne, irāmutu, whānau rānei e noho ana ki wea, ki wea, ko, ko ētehi kare te tino mōhio ki te mahi māra, ki te oki atu ki te whenua, waka tō kākano. I kite tātou ināianei, ana, tino ka a Karauna 19. Ka, ka, you know, ka noho aia tērā tauma, tērā kino Ki te ao nei, e wero tērā, i kite tātou i tērā. Ehara te... Oh, kare au te moe o te kupu. Engari, kare te nuinga o a tātou wānau e tino mōhio ana ki te mahi māra. Mm. Nō reira, kei te waka ako koe i ētehi o te whānau? Ana, mm, ah, ia, ah, ka tika tērā. Aroha mai, ka, ka tino pōuri taku ngākau ki te, mm. ki te, ki te pā tērā whakaaro. Nā te, ma, nā te tāone tērā, nā tēnei ao uriuri te mate o tērā. Nā te, ka, nā te teretere o te ao, Nē, ka wareware tātou ki te, ki te waka tō, ki te, ki te, ki te kai ua rākau mai te papa. E nāianei tonu, me e mea ka aere koe uh, ki te tāone, ki ngā marae rānei, e maa ngā, ngā rā, rākau āporo i nāianei me ngā āporo pīti, pītiti, um, e kaha ana ki, ki te tipu ngā pītiti, engari i taku kitenga, ka taka te kai i te, i, i te whenua. Ko taku kitenga oki, ka, ka ikoi noi o te wānau ki te, ai, ka taraiwa rātou pa'i ki roto i, i, i ngā rākau, ka, ka wareware rātou e kai tērā ki runga i te papa. Koirā mm. taku kōrero. Kaua mamu te kai, Engari e māmā noa iho kia oko i ngā āporo, ngā pītiti, ngā kānga rānei ki, ki, ki Pak'nSave. Me, me uriuri tātou ki tērā rauru. Mm. I te mea, me, me mea ka, ka uri tātou ki, ki tērā taumata tuatahi, o tuatoru, Ā, kare taea tātou ki te aere ki ērā toa pērā ki a Pak'nSave. Ko te mea nui, ā, kia whakarite tātou ngā mahara kei muri i te, i te ware, o ki ngā marae, ki wea rānei. Kei te waka ako rōpū koe e tio ngā wānau ki, ki Ana. ngā nei? Kōrero mai te. I whakaritea au tētehi kaupapa ko te ingoa ko Wāine Ora. Mm. He kaupapa tērā mō ngā wāene e, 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 e tauma ana ki te ao. E te i puta ana ki wa o te ware ere ere e te i, e, e tata ki te aere, ki te ware ere ere e te i, ana e pōuri ana tō rātou ngākau. I whakaroa a au i, i ērā wā i te wā i kite au i rātou e mamae ana ki taku māmā. Me tana kōrero ki a au, e Kirita e, kaua e whakaawea i a rātou. Tiakina. Mm. Ko aku pukenga i watu a au ki a koe, ko te ma'i māra. Tae atu ki te, mai te wā e pēpē tae atu ki tēnei wā. Kaua e moumou ērā, ērā pukenga, oatu ki rātou e ia ia ana. Koirā taku ia ia kia whakatū tō tātou kaupapa wā ene ora. Ko tērā kaupapa i tae mai 12 o ko wai rānei, um, ki, ki taku taa, I whakaakoa au ki rātou, ā, ki runga i taku whenua, ā, kei Mākirikiri, kei, kei Kimiora rānei, ā, me te mōhio ērā āhuatanga. Te mm. painga o te waka tō kākano ki te whenua, ā, kia kite rātou ā, te tipunga o ērā ua rākau, ā, me, me ēnā mea e pā ana ki te pests and diseases, ērā atu mea, kia mōhio te tīmatatanga o te māra kai tae atu ki te, ki te, ki te tunu kai uh, mō te tēpu, mō te, uh, mō te wānau, kia wāngai te wānau. Uh, e rua marama, toru marama pea mā, uh, tātou e, mātou e, e, e wānanga ana, tae atu ki te tau, ara, Anuere, tae atu ki Akiea, and ka mahi anō ia wā, ia wā. And pai tērā, uh, i te wā ka mate tātou, i te, i, ka pā tātou ki tērā, uh, ki a COVID i te, i te apera, uh, apireira i tērā, tērā tau, uh, i whakarite au me taku tama, e te i kiriata mā runga Pukamata, mm. ei, ei tauira mō te wānau. Uh, and ana, ko te māra ki a au, e rongoa. E rongoa mō te inengaro, kia whakamāmāngia te ngākau me, me ngā whakaaro kei roto i te inengaro, te te iki a au, a ko te painga o te māra oki kia noota'i, kia, kia maita'i me te wānau, a kia whakarerea ngā cell phones me ērā atu mea, Ko te painga tuarua, tuatoru ki a au, kia, kia mirimiri a Papatuanuku te tii atu painga. He pai tērā mō te inengaro, kinesthetic learning me ērā atu mea. Ko ngā paira, painga tuawā ki a au, e maa ngā painga, uh, kia rongo ki te ā o tā Weri Mātea, Ranginui, Ineti Orangi, ērā, ērā atua ātaahua katoa, Te painga tuarima ki a au kia kite te puawaitanga o te kākano. I te mea i te wā ka, ka, ka kite tātou ki tērā, ka kite e ao ou, e, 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 e tīmatanga ou, ā, i puta mai i a, i a Papatūānuku. Āe, e maa, e oa. Koirā taku, uh, koe te o, o ngā tāngata ka aere ki te ware waka pakari tinana, ki a au ko te māra kai taku, taku ware waka pakari tinana. Mm -hmm. Um, ko taku inoi, uh, kia wāngai tonu tātou uh, tēnei kaupapa, kia tautoko oki a tātou iwi, ki te wāngai ngā wānau ki ēnei kaupapa. Kare au ki te tērā, ki e te e o ngā wānau, engari me e mea ka, ka tino pīrangi te wānau ki te ako, o kei, a, kei konei mātou. O, e kōrero noa. Mm. E te tuahine tēnā koe e tuku mai nei i ēnei tino taonga kōrero mā tātou. E te iwi ko, e kōrero mai ana Kiritahi Perman ki a, ki a Rauru Broughton i runga i a Te Korimako o Taranaki tō tātou pou reo irirangi Māori, 94 tāwaru te iarere. Nā, kia, i au e whakarongo ake ana ki ēnei mahi e mahi nei koe, e nui ngā ua atu i te rima. E nui, e, e tai taurima rā i a tātou te, te iwi nui tonu, uh, ka oki aku whakaaro ana ki te kōrero tuatahi, ara ki te waka momori me ērā āhuatanga. Mm. E, e patu oki ērā mamaetanga, nē? Tika tērā. Ana, ana. Ko te nuinga o ngā tangata e mahi, uh, i mahi mātou uh, ki te māra, ka puta rātou ki te ao mārama, i te mea kua mutu te taumaatanga ki runga i a rātou. Uh, e koira te, te ataauatanga o te, o, o te māra kai. He kai pai, parakore. Um, i koina taku uh, Koinā taku tauira noa iho. Mehemea ka kī mai ētehi tangata ki a au kia, kia whakarite tētehi wānanga mā rātou, koirā taku mahi tuatahi, taku pātai, taku wero. Ko tō tātou wānanga, me haere tātou ki taku uh, papakāinga, ki reira māra kai i te tuatahi. Mm. I te mea, ka pīranga, ka pīrangi a au ki te whakatauiratia tētehi uara i pai, e uara i māmā mā rātou e oa. Māmā noa iho. Me, me te mahi ia rā, ia rā, ia rā, i te wā ka whakaaro te tangata ki tērā, ka kite rātou te painga o ngā kai e tipu ana. E pātai, tēnei pātai e wai ake nei, āhua unu tonu, engari, kua tae atu, o ki te tae atu, he tangata ki a koe me te kī kei te ia, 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 ki te waka mate i a ia anō, ka pēhea koe, he aha tō mahi tuatahi? E maa ngā tangata e pātai ki tērā, pātai tērā ki a au e oa. E maa oki aku, aku, aku kōrero ki rātou. Ko te pātai tuatahi, o, ari te pātai, engari ka mahi pēnei a au ki a ia, aere mai ki taku taa, me ariru tāua. Mm. I te mea, ka mau, ai, ka, ka pā au tana, ana, ana kare ā-roto. Ko te mea nui, Ki taku kitenga i ēnei tau, kia rongo mātou ki to rātou kōrero, kia noho noa iho ki te rongo. Ana, me waiho a tātou kawe reo i te taha. Tineia. Me kati ngā kuaa kia, kia mōeo ai tērā tangata, arā, kei te rongo a au ki a ia. Kia Ano, kia mahi kapu tī, wakarite kapu tī me te kai, me taku kī atu ki a ia, Haere mai, me noho tahi tāua. Kōrero ai, e aha te take? E aha ai kei te mamae? E aha ngā mahi o mua, o muri? E aha te take o tērā? And ana, ko te mea nui o mātou, kia rongo noa iho. Kia kaua e whakawā, kāore. Kia pātai hoki ētehi pātai tika, ana, tuatahi, e a ai, e a te mate, uh, e a ngā, ko wai kei te, uh, kei te waka o a i a koe, mm. e a te kaupapa, Tō whānau, tō hoa, e aha rānei, e aha tō mahi ināianei ki runga a social media. Ērā atu mea. Kia whakawātea ērā mea, me e mea ka whakawātea tātou ērā mea, ka tae mai te māramatanga. Nē rā? I te mea, e oa, brother, e maha ngā mahi kei mua i a tātou. Me e mea, ka rere tonu ērā mahi ki roto, ki roto i te inengaro, ka rere tonu tērā mahi i te ta o ngā whānau e aere mai ki te mahi pēnei e pērā. Ko te mea nui kia whakatau tērā. Kāti ake kei te tuaine e te kiritai, kei te unutanga o te moana o Whakaaro e rērere haere ana. Tō manaakitanga He manaakitanga kura, he manaakitanga kura. Hai te tuahine ko koe rā tērā i kōrero mai mō te waka momori. Me te tikanga rawa o tērā ingoa te waka momori, e aro a taketake nui pūmau ake nei nō tētehi ki tētehi. Ā, nō tētehi rānei ki tētehi āhuatanga, ki tētehi kaupapa e whakamomori ake ana, nē, he tangi hotuhotu nei, rawa ake nei. Koirā te kupu kei te whakamahi e ēnei rā mō te suicide, e hoa mā, ehara tērā i te kupu tika, ā, hei whakamahi mō tērā kātuauatanga. Ko koe i whakaputa i ō kōrero Me pēhea hoki te kōrero ki te tangata e noho ana i roto i te pāpouritanga, i te wā kei te taimaha nui a ia. Ko te kōrero, ko te noho tahi, Ko te pātai ngā pātai tika e pā ana ki tāna, ā, tōna raru nui, nē. Koirā tētehi āhuatanga o tātou mātua, nē, e noho ki te, te mārama, ki mārama pai te tangata rā, tērā whanaunga, tērā piringa tangata, ā, kei konei tētehi e whakarongo ana. Ko te whakarongo, ko te whakarongo, me te manaaki, me te tautoko atu. Ko te whakarongo. Nō reira koirā tāu. Ā, tēnā koe i ērā whakamārama, ko koe hoki kei te mōhio. Ka mutu ko te wāanga ki te auora, ki te kai tika, ki te waka tupu kai. Ko koe tētehi o ngā tino toki, toki ake nei e te kiri tai, e wāngai nei i ā tātou tamariki o roto o te rohe o Wanganui. E whakatupu ana i ngā kai mai tō whenua tonu, Ana ka aere ake koe ki te manaaki aere, ki te manaaki aere. Ko te rourou, tō rourou ka rere. Ko tō rourou ka tuku. Ko tō rourou ka tauami. Ko tō rourou he rourou aroha. Nō reira e mihi ake ana rā ki ēnei kōrero nui, rangatira ake nei, ana kua toaine mai e koe ki tō tāua iwi, ki tō tātou iwi, te whakarongo mai rā, te whakarongo mai nei. Nō reira, tēnā koe e te tuahine, ka rawe, ka rawe, ka mutu pea. Ka mutu pea ō kōrero, ana kua ō mai e koe ki tātou. Otirā anō ko ō mai ā, ki, ki tātou katoa te hunga e whirinaki ake ana ki ō kōrero. E, e te iwi, koinei e te tino ā, tūranga kōrero kua puta mai nei tēnei tuahine. E tuahine tēnei e kaha manaaki ana. Ka tika rā tōna ingoa ko Te Kiritai. E whakakiritaī ake ana i te tangata. Ana e raumanaaki ake ana i a ia te kāhui tangata, a ko koe te tangata. Nō reira kia piki te ora, kia piki te kaha, kia piki te māramatanga ki runga ki a koe me tō whānau e te tuahine haere ake nei, haere ake nei. E te iwi e, a, te wai ake nei ko te wānga ki te reo o te tama wahine. Nō reira i runga i tērā ko te korimako a, o Taranaki tonu tēnei. E whiorooro ake ana ko tōna reo ki runga ki a tātou, 94 tāwaru te iarere, ko au tēnei ko Rauru Broughton te mihi ake nei. Tēnā rā tātou, ā, e kore roa ko te reo o te tama wahine. Nau mai oki mai e tātou mā ki tēnei te wā anga ki te wānanga te reo pōiri a Tamawaine. Ko tēnei pōiri, te wai ake nei, e pōiri ana ki tēte'i ki ēte'i o ngā wanaunga kua roa te oki mai ki te au kāinga. Kua roa e no'o ana ki tāwā'i ki wā'i kē, nō reira, tēnei te pōiri ki a rātou, ana, kua tatū mai ki te au kāinga. Anei. Maranga rā e te marae, karangatia rā ō uri mokopuna te oki mai nei ki runga i a koe. Tēnei e tautoko ana i te reo karanga o ngā pou ware e tū nei e karanga atu ana ki ō uri. Anā, kua oki mai nei mai rā wā i mai ngā whenua o waho. Wakatau mai, wakatau mai, oki mai. Oki mai rā ki te marae o ō mātua tūpuna, oki mai rā ki te ūkaipō, oki mai ki te whenua, oki mai ki ngā rārangi maunga e tū nei ki ō koutou nei wai rere e tau nei, oki mai i roto i te rauaroa e ngā uri e, oki mai, oki mai, wakatau mai rā ki tō kāinga, wakatau mai rā. Arā te wā anga mō tēnei wā anga te reo pōiri a Tamawaine mō te wiki, tēnā koutou, tātou ta'i, Pai mārire. Ā, kāti, tēnā koe, Te Aroa, e toa ake nei i ō mōhiotanga mō te mihi ake, mō te whakatau i ngā kupu ki te ūnga, ki ngā uri o te marae, āna, e tautoko ana. E tautoko ana i tāu kia karangatia rā te iwi, ā, ā, ngā uri, kua hoki mai nei ki te kāinga e tō rātou marae maranga, tō rātou ware e tū nei, ngā puke, ngā awa, ā, ngā wai, ā, ā, e ari te me e mihi, engari he tō. Tō ki, ki manaakitia rātou e tō rātou ūkaipō, e tō rātou kāinga. Kei te tika tērā āhuatanga, nē. Kia riro hoki rā ma te marae, mā ngā puke, mā ngā wai, mā ngā whenua, ma te iwi, ma ngā whanaunga anō e whakatau, e whakatau, e whakatau ā, i, i, i ngā uri ki hoki mai ki te kāinga. I tino ā, ka atuauatanga tērā, nea ki, ki ā, aro aina koe te tangata i a koe ka hoki ake ki te kāinga. A akoa kei te tūwera tonu te marae i te ao i te pō, i te ao i te pō. Kei reira o, kei reira te marae e pōiri ake ana, e whakatau ake ana i a koe ngā uri, a kei kona oki, kei kona kanā oki a te wāanga ki te hunga ora, ara ki ō koutou whanaunga. Nō reira, koirā te kātū ā-uatanga. Ka tika tērā ā-uatanga pōwiri ki te iti, ki te rahi, nō rātou tonu te kāinga, nō rātou tonu te marae. Kāti e wai ake nei e tātou mā i tautoko i te wānanga ki a Reo Tamawaine, ko te kōrero mō te reo o te tama tāne. 94 tāwaru te iarere, pupuke te wānanga tēnei, korimako o Taranaki. Ka kō te kupu, ka kē te reo, ka ua mai te kōkē e. Kūkū mai te pū, pūpū mai te kū, te kunenga o te kupu e. Pūpuke te wānanga. Nukunuku mai, nekeneke mai, taupiri mai rā e te iwi, koia tēnei te wānga ki a Tama Kōrero. Kāti ake au, ko Tama Kōrero te tū ake nei, oti anō, ko e wai ake ana au i te tauira a te tamawaine. Ā, koia tēnei te, te kōrero, ana tērā tētehi kāhui ā, o ngā uri, o tētehi marae, o tō marae, e oki ake ana ki a koe, kua roa ēnei o ngā uri ā, e noho ana ki rāwāhi. Ā, neke atu i te 10 tau, bueno, bueno, e wā roa. Nā, ka tae kua hoki mai ki te kāinga. Anei te, te mihi ai mihi ake rā ki a rātou. Ā, wēnō rā, kei ngā uri tēnei tō koutou kāinga, tēnei tō koutou ūkaipō, e karanga nei ki a koutou i te ao, i te pō, te marae e takoto nei, te papa e takoto nei. Hoki mai. Hoki mai ki te pū, ki te weu, ki te aka, ki te tāmore. Hoki mai rā ki ngā pouware o Tianoketaware e tū ake nei, ā, ko rātou rā tēnei ko ō tupuna, ō koutou tupuna e iri nei, e iri nei, e iri nei. E karanga tonu ake ana ki a koutou, kua hoki mai rā wā i kutau mai rā ki te kāinga. Hoki mai rā ki ngā puke kōrero e tū ake nei, Ana koinei ngā puke o koutou mātua, koinei ngā puke i puta ai koutou. Ngā wai i puta ai koutou, ngā moana i puta ai koutou, ngā roto i puta ai koutou, oke mai. Oke mai i runga i te tangi, a ki a rātou mā kua nui ki te pō. Oke mai ki ngā tini aitua kua ngaro ake i roto i ngā tau, i roto i ngā marama, i roto i ngā wiki. Hoki mai rā koutou i ērā whenua o rāwāi, me te mihi ake ki ērā whenua o rāwāi e tiaki nei i a koutou, e manaaki ake nei i a koutou. Oti anō i tēnei rā kua hoki mai koutou e ngā uri, e ngā tamariki mokopuna o te kāinga nei, hoki mai kia auora ai, kia waiora ai te kāinga nei i a koutou, ā, oti anō rā, tēnei rā te aroha nui mai, hoki mai, hoki mai rā. Nā, koina te kātuāuatanga o te mihi, ana ki te hunga kua oki mai. Kāre mō te mihi ki a rātou, kāre tonu tērā i tino tika. Engari me kōrero ki te marae, anei te marae, ā, tō koutou ūkaipō, oki mai ki te pū, ki te weu, ki te aka, ki te tāmore, oki mai ki roto rawa i a koe, ki ō paiaka. Oki mai ki ngā ware e tū nei, ki ngā puke e tū nei, ki ngā wai e rere nei. Ko koutou anō tēnei. Hoki mai te āhuatanga ki ngā tini aituā. O, nā, te taki i kī au o roto i ngā tau o ngā marama o ngā wiki, i te mea ko tēnei unga, i te mea kai rāwāhi rātou e noho ana, kāre pea ngē rātou i tae mai ki te katoa o ngā tangihanga o roto i ngā tau, i ngā wiki, i ngā marama, nē. Me te mihi anō hoki a te au kāinga ki te whenua e noho ana aua, aua uri rā. Me mihi ki aua whenua. Nei ko Aiteria te, te whenua, te Pāpā Kā Māui. Nei ko te whenua o te onu, arā, Amerika mā. Awa mihi atu rā ki ērā whenua mō tō rātou tautiaki, mō tō rātou manaaki i ēnei o ngā uri. Kāti ake e tātou mā, koia tērā ko te reo kōrero, Te Korimako o Taranaki e pāorooro ana ki te uta ki te tai, mauri ora ki a tātou, e wai ake nei ko tētehi wāanga, ā, e kōrero ana mō ētehi o ngā kōrero o te ao o kō atu. Ko Te Ao Kō Atu tonu te ingoa. Kāti ake, koirā te wā anga ou, hei whakarongotanga ake rā mā koutou, mā tātou e. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Ko te ao kō atu te kaupapa o tēnei wāanga. Koia tērā i te ao kō atu, koirā te wā e tino kaha te kite, te rongo, te kōrerotia o tēnei mea te taniwha. I roto i ngā whānau, i roto i ngā apu, i roto i ngā iwi. E kōrero ana ngā tūpuna mō te āereere o ngā tāngata ki ngā taniwha, o te karanga a ngā tāngata i ngā taniwha kia maranga, kia maranga. Nē? Engari ko taku pātai konei, e aha te take kāre i te pērā ngā iwi ināianei? Ku ngaro pea tērā mōhiotanga. E aha i ngaro ai? E a i ngaro ai. Nō reira, koirā tētehi, ko tēnei wānga te ao ko atu mō tēnei wā, e waiho atu a, e tuku atu ana i ētehi whakaaro ki a tātou. Ko te taniwha tētehi whakaaro i a au. Nē, oh, e rongo ake ana i ngā kōrero a ōku mātua tonu, e kōrero, oh, i konei ngā ruru, ā, e taniwha ētehi nō roto i te wai, ana, i kitea e mātou, ana, i kōrerotia e ngā tūpuna, Ā, ērā āhuatanga, he aha te take ka rite pērā tērā mātauranga Māori ki āta aungia mai? Wai anō, koirā te wāhanga ki te ao kō atu e tātou mā, he ao anō tēnā, he ao rerekē anō. Ā, i roto i a Pupuke Te Wānanga ka kōrero au, ā, mō te wāhanga ki ngā taniwha, ā, haere ake nei, haere ake nei i tēnei wāhanga. Otiia anō, e whaka puta ana au i te whakaaro ki runga ki tātou, ā, ki mārama ai tātou, āna, e aha hoki te take, kāre tātou i te ono, te piri, te whakakotahi tonu atu ki ngā, ki ngā taniwha, pērā i ngā rā o mua. Kei te mōhio au ki ētehi iwi e pērā ana i ēnei wā tonu, e ono tonu ana ki ō rātou taniwha. Engari tērā pea kua ngaro tērā mōhiotanga i roto i ngā iwi. Bueno, take whakaaro e tātou mā, take whakaaro. Kāti ake, e wai ake nei ko te wāhanga whakamutunga e tātou mā, ā, kei te whakaako au, o kei te tuku atu au, i tētehi karakia, ā, nā, e karakia wairea, e karakia, ā, ma te tangata, ā, i a ia ka puta atu ki tētehi rohe, ka wehe atu i te kāinga, hei karakia māna. Nō reira, whakarongo tonu mai ki te korimako o Taranaki 94, Tāwaru te iarere. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Nau mai kia piri, nau mai kia tata e ngā iwi, nau mai kia piri, nau mai kia tata. Ko te wāhanga tēnei ki te ruruku. Ko te ruruku hei, hei tuku ake māku ki a tātou, he ruruku poto. Engari ko te tikanga ia o tēnei ruruku e ā, tau, ā, tāui e tautiaki i te tangata inā ia ka wehe i tana kāinga, ka haere ki tētehi mahi, ka haere ki tētehi rohe kē atu, whenua kē atu. Koia tēnei, mā e a runga, mā e a raro, mā e a a roto, mā e a wao. Mā e a rā ki te au nui, ki te au roa, ki te au o te rongo mau, hui e, tāiki e. Mā e a runga, mā e a raro, mā e a a roto, mā e a wao. Mā e a rā ki te au nui, ki te au roa, ki te au o te rongo mau, hui e, tāiki e. Koia anō. Engari ahakoa te poto o ngā kupu, ā, me, me wetewete haere au i ngā kupu i konei. Mā e a runga kia wātea runga. Mā e a raro, mā e a roto, mā e a wa. Kia wātea, kia māmā, nē. Nē, ana, kia tau mai ko te hau. Ko te hau hoki tētehi, ko te hau ora tērā. Ko te hau o te pai. Ko te hau o te, o te āio, ko te hau o te rangimārie kia tau mai ai ki runga i a tātou katoa. Nō reira, koia rā tētehi o ngā karakia i a koe ka puta atu i tō kāinga, ka haere ki wā i kē, ki whenua kē, ki wea rānei, ana kia noho mauri tau ai koe, ara kia tiakina i a koe, ā, hei haumaru i a koe, haere ake nei, haere ake nei. Haere ake nei. Oti anō rā e te iwi koia tēnei ko Pupuke te Wānanga. Kuraʻi māku mō tēnei wā, ka nui rā te mihi o te ngākau ki koutou, ana kua taupiri mai, kua ū mai, ku whakarongo mai. Ngā kōrero ka ia iatia e koutou, ā, ka puhia mai. Ngā kōrero ka ia ia e koutou ki wai o ki konei, ki te pātaka tonu o Pupuke te Wānanga, waihotia mai ki konei. Nō reira, koia tēnei ko te korimako o Taranaki, oti nō, ko au ko Rauru Broughton e mihi ake nei, e mihi ake nei, e mihi ake nei. Nō reira, kia waerea mai te rangi i runga nei, kia waerea rā te papa e takoto nei. Waerea uta, waerea tai, Kia tau mai ai ko te mauri o te āio, kia tau mai ai ko te mauri o te rongomau, kia tau mai ai ko te mauri o te hau, hau, pai mārire ki a tātou katoa. I ereerenga te reo a te anu mātao ki runga Taranaki e kura ka tangi auraki ki te tira kaurangi ka māia rirerire a te ai. Uru ara mai, uru ara mai e te kāhui i ngā pōkai a Nukuārangi ki te ngore waka marumaru o Pupuke te wānanga hai.